Anna na cútas anam dom. Tá ní mlína díos agus tá cúnaí orm ag gunsála. Is brelam a bheith ag cruthú. Bhín mé ag dara éadaí an tám ar fad. Déanam iarracht achúsáil a dhéanamh. Nuair aigim mo éadaí roimh dom, úsáidem an fabric chun rudaí nua a dhéanamh. An rud is fearr a dhearadh mé ná an gansaí seo. Is breala mé. Amháin rinne mé sciortadam a wabaig ó bhríste a bhí roimh beag dom. Thosaigh mé ag dhéanamh sciortadam a wabaig agus tá mé chun é a críochnú aniu. Ar dús, roghnaíonn mé an fabric. An sin gearr mé an cruth atá uaim. Chun bearán ann agus tosaim ag fúil. Dul mé chun is fúil a dhéanamh le maisín agus le lámh. Is féidir lom an maisín fúála a úsáid ach déanam cinnte go bhfuil mo bhám an sin freisin. Thosaigh mé ag dara 2 bhliain ó shin. Bhí mé ag teach mo chul chathair agus thonnigh mé ag fúil. Dúirt mé liom féin go bhfuil mé sin a dhéanamh freisin. Chuirm leisteach isteach ann agus chuirm sníam ann. Iompaí an taobh ceart agus tá sé ré. Seo tar mo cuid cruthaíochta. Is mise Anna agus Cruthín.